Omonto agochikweyambora igoro ase barabwo. Ekiebisio nigo kere ekenyerere mono, omonto atanyare kwebisia. Igwa! Oboremo bwakaeire, riria mwabutoranete, omo agatiira rogoro na onde maate. Rero omogoisana naye obwatere bomura bao obo, aye goika bwate goika bwanyereire. Bono ata booroki kere kendabu, bamura bamenyete chitaoni batagacheti, batagachereti, ogetunani oiboretwe noboremo, bana gwata boremo. Bw'amate ng'a ekero arakune ribu oranye gwatwa taiyo. Bono nkona gogosabera bare ng'a aye Nyasae, tokoigwa ngokonya ore abanto bande emechie ende, oo agotokonya omogaka oyo arue gose ntonyore ase tokorema. Aye ogosabera. Nagotebirie ng'a emete buna osimegete roche kwangire kobutera, kwangire koba aa, yaani buna okobutoka moyo, ekura tekobeku, ekemura-muri kere roche. Igo abagaka, mono baria tore edini, aye gokoigwa eki ebuku yateba, igwera. Tiga kona komina-mina buna omonto orengereretie ng'a naende ebuku ende nekare eng'ao ogocha koigwera. Igwera, bono omogaka tabwata boremo, mokungu atarakora ki? Atarateba, igo amaremo aria mokorora atatiri, abakungu nabo barangete magega bakonya kobuna omogaka ogwasareka, ase intwe abasomia. Gaki akore omoriki oyomo akorika ng'a to any successful husband behind there is a wise woman. Tari omokungu bosa, omokungu omong'aini. Mokungu aye nabo akoba onde bwensi, lakini omokungu omong'aini obwate vision, vision bono ki abagaka? Amaroro. Eh, kara baikaransi bono manye kogenderera. Nonki ntete goteba, Omonene tiga atokonye tomanye ng'a ngoku tore ase obogima obo. Erinde gotore moyo twebange, naye kogokwa, ekero amatanga aya agendererete, amatanga aya abe ay'engencho. Abanto bande baberete ng'a ninkaro, ninkaigwete, ee, tokaiyo tokaigweti. Lakini omorandi isano ane ebungo bitato, egoteba ng'a omonto amenye ense eye emiaka emenge, aibore abana rigana erimo, amenye obogima ategogetie, ogokwa, tatinde buna amasikani, Oyio omwana okwerete enda ya ng'ina iga are abatari, are obw'engencho. Aye rora emiaka kwamenyire, ekiagera gwatigire esegi bwoo, gwatigire obura bw'oru bwoo, bono gokwaba omogaka, echoke ekero amatuko amabe ataracha. Takoganya ng'a oboremo boche gwatwa ekero otaiyo, nonya mbang'ina gogwatwara babere, bachoke kere kende bwoo, erinde kogokwa goeti injection tebe. Abagaka bono mbuya more. Ekiagera onye togochoka goika enyomba eyemo etebe ng'a under the blue sky, aye be kwerora mochari abwo. Bono banga kere ki'endabu, erinde nonya nkende ekiaba, kiaba ng'a eh, omogaka iga abwate chinyomba ibere, igo natebire baria babwate eyemo bagende konyuoma. Bwate ebuku eye nonya ng'a intwe tokonyeigwa gose ngochia are, yaani omonto akobwata akabunga aganto agasinini, obonda nonya ebuku eyio ateba, Tari gosoma gochia inse, amanye ng'a nki agotebera bo aria aria ase Hey, bange ebinto kere ki'endabu, nonya mboremo bonde ogorete ande, takona goteba ng'a ng'a tari bono, ng'a tindochi, tindochi. Ngoika ororu gwarokire, erinde otige gokwana. Buna otari gokwana Bibilia egoteba ng'a aria ase konya buna okirete igo, baria barenge abasaiti baye ekiagera batarenge abanto b'amanyinga ao, nabwo kware kogorera. Erang'ani ikomi na sita ibungo ishirini na mbili noo amang'ana ayio are.